Assalamualaikum ko salam sejahtera. Bersama ko aku Muhammad Azmi diam abar Ai Bajau, Senin 17 Mei 2021. Perkembangan liut tak Sabah setakat wau sensang sini, duo pusat pemindahan sementara PPS benuka tak Latu, yono masing-masing tak Dewan DSP Muhammad Dun Banir Beaufort tak Rumah Kebudayaan Kalang Kanar tak Tenom. Nut kenyataan Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Laat Sabah, kedua PPS e betiru nagu 55 penduduk teruak jejas liut tak duo daerah e. Tak Beaufort, siiko 46 buah rumah teruak jejas liut, ko 29 penduduk teruak jejas, mebia wau ketua isi rumah, KIR, betiru tenagu tak PPS tak daerah e. Antara kampung teruak jejas tak Beaufort, iono Kampung Binuluk, Balibata, Bakalau, Malati ko Kampung Mempagar. Sementara tak Tenom, 10 buah rumah penduduk teruak jejas liut ko 26 penduduk teruak jejas lekat limo KIR tenagu tak PPS Tenom. Antara kampung teruak jejas liut tak Tenom, iono Kamlong Kalang Kanar, Bunut, Binsilon, Batu-Batu, ko Kampung Tumantalik. Tenutan cuaca uran anu nyak tantu, buek suang tak dangai-dangai buah daerah nut menik, ko ngelembuak tak kawasan-kawasan panas, maka sebab dangai-dangai lan ko kampung nut penenik buek. Sementara seiko 46 kampung tak Beaufort nempon penenik liut songom debuik tunutan paras buek suang pagalan ko suang padas anu semakin menik. Sewaktu niubung RTM tak Beaufort, Pegawai Pertahanan Awam Daerah Beaufort, Leftenan Pertahanan Awam Meruf Koibil marak, antara kampung tebiak iono Kampung Binunuk, Balibata, Sungkadan, Gadong, Kebajang Ulu, ko Kampung Lumatai. Siko 14 lan bok-bok nut penenik buek. Ensen pian pan suma empat lan jo nyak bulih nelimpasan oleh semimon jenis kenderaan, iono lan Kampung Binunuk, lan Kampung Balibata, lan Kampung Kangsa ko lan Simpang Empat Chan Furniture. Selain e lan selebini kakal bulih nelimpasan semimon jenis kenderaan ko kenderaan buat. Anggota Pertahanan Awam Daerah Beaufort besomo anggota Jabatan Bomba ko Penyelamat muat pengendaan lekat semasa tak semasa ko bersiap sedio minda penduduk sekironi paras buek tarus menik. Perintah Laat mengkembana balik pergerakan antara daerah nempon dembang itu berdasar tak zon anu boi tinetap. Ensan pian pan larangan aktiviti rentas daerah akan nilaksana balik nempon 27 Mei ngabut 3 Jun untuk ngawal pergerakan individu ko ngurangan kontak fizikal untuk ngelagan perak ni COVID-19 tak Sabah. Nut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan ko Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, diom timpo e Polis Diraja Malaysia PDRM akan ngelaksanaan sekatan nenalun SJR. Pengguna nenalun anu benuanan permit oleh PDRM entawa dokumen sah penekebana ngelimpasan daerah jo akan penekebana nerusan pelanan tak daerah anu ingin niogo. Masyarakat penetuaan nyak ngendok risiko untuk nubak nasib ngelimpasan daerah kerana PDRM akan ngendok tindakan untuk ngarah pebelit balik. Sementara e, seiko 27 kes positif bau COVID-19 nerekod tak Sabah dilau, kejadian jumlah terkumpul betiru seiko 59,349 kes. Dikau kluster bau nerekod iono kluster lan Menteri tak Kota Kinabalu ko Penampang. Kluster e ngerekod jumlah terkumpul siam kes, engkok duo kes didaftar tak Kota Kinabalu, engkok pan selebini pitu kes tak Penampang. Kes indeks ngeruo suri rumah 48 taun anu nesah positif tak 10 Mei selepas teruak gejala ko ai penosok tak Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Berdasar tak siasatan awal, kes indeks penesion kulek jangkitan sewaktu ngogo mesyuarat keagamaan tak 20 April ko 5 Mei tak Dewan Pusat Paroki Sacred Heart Lan Menteri Kota Kinabalu. Saringan kontak rapat ko ropot wau lagi kes positif COVID-19. Aktiviti kawalan ko pengesanan kontak kakal tarus penelaan. Ngabut dilau un wau zon darag, duo zon jingga, siam zon kuning ko wau zon gadung tak Latu. Seiko 18 pasukan pematuhan induk Pejabat Polis Daerah IPD Beaufort binuat untuk matong rumah terbuka anu niat nutan prosedur operasi standard SOP diam timpu Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat tak Sabah. Ketua Polis Daerah Beaufort DSP Yusuf Zaki Mat Yaakob marak, pasukan e akan ngendak lekat semasa tak semasa, terposokno berdasar tak aduan tenerimo lekat jemo awam. Pasukan e mebiak seiko 230 pegawai ko anggota anu bersiap sedio seta masa untuk melaan pematongan. Dan kita pergi ke tempat-tempat yang terlibat dan kita akan bagi nasihat lah. Langkah pertama nasihat. Yang pentingnya kesedaran masyarakat tentang penyakit itu berada di mana-mana. Beliau mara begetak media selepas muat pemeraksoan sekatan nenalun SJR ko pengendaan kadai tak sekitar Pekan Beaufort. DSP Yusuf Zaki mara sekurang-kurang ni 450 kenderaan niara pebelit balik hasil pemeraksoan seiko 80,000 kenderaan tak duo SJR tak daerah e, seta pemadaras kuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP nimpoon 10 Mac 2020 ngabut 15 Mei taun tu. Keikoan kenderaan e teropot nyaun surat penekebana ngelimpasan daerah ko mo lebih penumpang, terutama mebiak pengangkutan awam. Diam timpu somo, polis nut melua 450 saman mebiak kesalahan nyak nutan SOP. Antara ni premis perniagaan anu nyak nedion alat pengimbas suhu badan, nyak makai penombol dopok mo ko nyaun penjarakan fizikal. Perniagaan secara diam talian muka peluang oyo tak golongan suri rumah ko gai anu kekurangan pekerjaan untuk mebiak diri diam bidang perniagaan lekat perak ni pandemik COVID-19. Pengarah Urusan Hatika Global Sendirian Berhad, Kartika Haplan mara, lekat pandemik COVID-19 nerua laat, iko usahawan tak Sabah nimpoon nutan perniagaan diam talian untuk muat pengkolean. Nut ni perniagaan secara diam talian enggai kojo pekoro anu sanang. Ensen pian pan engko uni promosi ko pabaran anu oyo, e ben potensi untuk penekemaju. Engko e bimbingan ko tunjuk ajar perlu benuanan secara bertarusan tak usahawan bau, terutama kaum pedendaon khusus ni diam menguasaan teknologi digital. Bila wujudnya platform online ni, ini salah satu peluang untuk bantu lebih ramai usahawan-usahawan yang mungkin baru mahu bermula. Jadi bagi saya, ini salah satu usaha yang sangat bagus, terutama sekali kepada suri rumah yang walaupun di rumah tapi boleh menjana income dan bantu keluarga, seterusnya untuk bantu masyarakat di luar sana. Kartika mara begetak pengabar RTM selepas jadi tetamu rancangan Kami Baini tak Kompleks Bersepadu KKMM Kota Kinabalu. Kartika ngeruo pengusaha perniagaan produk kecantikan pedendaon bidara. Sabah siodop kekurangan bekalan la anu oyo enggai kojo tak buan Ramadan limpas, tetapi lekat perak ni jangkitan COVID-19 tak latu, Pegawai Perubatan Unit Transfusi La Hospital Wanita ko Kanak-kanak Sabah, HWKKS, Dr. Goh Su Yi mara, HWKKS terus merun kempen derma la tak pusat bebeli ko rumah ibadah tak latu untuk ngepastian bekalan la sukup keperluan pesakit. Kempen e untuk muan galakan tak jomo ramai ngederma la, selain muan kesadaran tak masyarakat akan penting ni ngederma la untuk nelamat nyawa pesakit. Nut ni bekalan la perlu iko untuk kegunaan mangso kemalangan ko iyang anu nganak. Disebabkan bulan lepas tu musim puasa, jadi memang sebab bulan puasa lebih tak banyak orang lah yang derma darah. So kita perlu buat kempen derma darah ni lebih kerap untuk stok kita lah tambah balik. Beliau mara begetak RTM diom kempen derma la anjuran HWKKS tak Kota Kinabalu. Kempen nimpoon tak 10 Sensaung ngabut 5 kemuap tu ngendok sasaran tak 30 penderma la. Komitmen perintah nambangan pemeraan lekat usaha pemedarasan pemeraan tak orop penangunan modal insan lestari ko berinovasi langa sukup ngam engko kehendak pemeraan masa betiru. Debungan engko e, Presiden Majlis Belia Sabah MBS, Ahmad Farid Sainuri, maku pemeraan tak Sabah pandai makai peluang anu boi senedion lek perintah. E teposok no pakej program strategik memperkasa rakyat ko ekonomi, Pemerkasa, selain dangai-dangai inisiatif khusus untuk pemuraan, ndia inisiatif ke-19 Prihatin Pemuraan. Sewaktu tenemuan RTM, beliau mara, sikap ngagad ko ngendak perlu nelanan untuk ngejamin kecemerlangan pemuraan diom pelbagai program tak latu. Mencari peluang yang ada, kedua memanfaatkan inisiatif yang telah diperkenalkan, Yang ketiga, mungkin sudah tiba masanya untuk, walaupun kita sekali sekala, apa ni, menggesa, tapi dalam masa yang sama juga kita juga harus sedar bahawa kita juga perlu bertindak. Kita tidak boleh menunggulah. Maknanya cari lagi peluang. Sementara e, Yang di-Pertua Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM Sabah, Muhammad Nur Hilmi Milus mara, insentif anu senedion perintah nabangan golongan pemuraan nimpon untuk malap ekonomi. Dalam insentif ke-19 ini dan pakej pemerkasa itu, itu boleh membantu golongan belia untuk memulakan, apa ni, kemandirian ekonomi selain daripada mengharapkan pekerjaan, terutama dari sudut keusahawanan. Insan pan Aidilfitri sinampang diem norma bau, pertandingan bersusul entawa berjujul ngedayagan suasana 29 mbuak kampung diem kawasan Parlimen Papar. Aktiviti bersama keluarga e ngeruak idea Persatuan Setiakawan Sabah Setiakawan anu nilaksana nut prosedur operasi standard boi tinetap pihak berkuasa. Nut Pengerusi Setiakawan Sabah, Datuk Armizan Muhammad Ali, penganjuran tu sebagai antara aktiviti untuk ngedayagan Lau Raya Aidilfitri diem suasana COVID-19 anu ngehad pergerakan masyarakat. E pan sebagai alternatif ta acara-acara anu nyak kulek nianjuran diem keadaan pandemik COVID-19 betiru tu. Kami memikirkan apakah kaedah ataupun bentuk aktiviti yang kita boleh anjurkan dalam keadaan pandemik COVID-19 sebagai alternatif kepada acara-acara yang sering dianjurkan di peringkat kampung. Datuk Armizan tenemuan media selepas muat penilaian pemarkahan lekat rumak ngogo rumak besomo ahli jawatankuasa penganjur ta Kampung Pengalat Papar. Siko datus wau peserta mebiak telu Dewan Undangan Laat, DUN, ngendok bahagian diem pertandingan tu. Peserta anu tenemuan seau persediaan nut pertandingan e. Saya memasang susul ni selama lebih 15 tahun sudahlah. Ya, selama 15 tahun masang ni memeriahkan suasana kampung lah. Sekiranya tahun-tahun ke depan akan diadakan lagi program sebegini, lebih baguslah. Kos lebih kurang 500 ringgit untuk beli minyak sajalah. Yang lain tu kami buat sendiri, macam susul kami buat dari recycle, barang recycle, tin, dia punya sumbu dari kain buruk. Yang lain macam contohnya pagar kami buat dari bambu. Pemanang pertandingan akan niumum ta 18 Mei tu. Pertandingan benagi ta telu DUN ta Parlimen Papar, iono DUN Kawang, DUN Pantai Manis kok DUN Limbahau. Johan setiap DUN masing-masing akan nerimo hadiah wang tunai 3,000 ringgit. Engkok pan johan keseluruhan antara DUN akan nerimo wang tunai 5,000 ringgit. Abar ai bajau kemuap tu. Dong tekelipat bi nutan siaran tu setiap lau jam 2 kemuap ta saluran berita 123 ta MyFreeview, kok ta TV OK. Bersomo ngejayaan program imunisasi COVID-19 kebangsoan, nijegoan diri, nijegoan semimot. Assalamualaikum kok salam sejahtera.